Mé sa, mésyé Malboro, sa. Alor, ou té vé, akoz volay la lé konmsa ? Sa i santié, sa. Ou santié lo volay ? Ouais, la, amenn in ti volay pou zot, fé kui ansanm. Dakor. É kosa i lé bann ti pié d'boi la ? É sa, sé, ba, sé boutir. Boutir. Ba, ou fé sa shé ou ? Mi fé sa la kaz, épi, ba, mi di, ma amenn dé troi pou zot, konm mi koné kèl la plas néna pou planté, tousa, la, Dakor. Lé gayar. Épi an dézièm tan, talèr, néna in ti sivé pat koshon pou zot osi. Ah, nora sivé la pat koshon osi ? In ti sivé pat koshon, in kari kok, in ti rougay la mori pou madam Laikine, i manz pa la viann. Dakor, dakor. Voilà. Sé vré ke néna madam Laikine é mésyé Laikine osi sera la. Voilà. Épi néna mésyé Galva osi i vien. Galva, eh, marmay. Sa sé out bann zinvité, sa. Kosa, mé non, sa mon bann référan. Galva, sé in marmay, konm i gard ali la. Oui. Sé in danzéré, sé in boug i défann La Rényon, é sé sa, moin lé fièr invit Galva zordi, sé in lonèr. Ouais. Épi néna mésyé Gaby Laikine, sé in boug, moin té ti zanfan, moin té viv dan shomin, moin té ékout son morso. Na plis ke in an ti fé sa mèm, akoz ke na ankor touzour pwoblèm, arèt de manzé bann devinèr komèr. Ah, ou konpran ? Nou nora lokazion fé in ti morso talèr avèk li. Ay, ay, ay. Non, mé sé in boug danzéré, mi rèspèk, sé la référans La Rényon, sa, ou konpran ? Dakor. Bin, sa lé pa mélanzé, lé pir, sé sa, lé gayar, ouais. Ok. Bon, bin, alon, alon, alon. Alé, alon, voyé, alon. Ah. Ah, Galva, anfin, ou la arivé. Eh oui. Alor, Galva, kisa la invit aou zordi ? Malboro. Malboro, sé vré ke Malboro té vé fé konésans avèk ou. Ouais, imazine aou, in Malboro, sa fé la kuizine, lo frèr. Oté. Imazine sa, ou. É Galva, kosa ou amenn dan out ti sak ou la ? Lo son. Ouais, in pé. Hein ? Ah, ou sé lo son ? Ouais, ouais. Ah, dakor. Bin donk, zot di zot sa zoué in ti morso, zot dé la, alor ? Ouais, sèrtènman, hein, dan laprémidi, mé sèrtènman. É ou koné néna mésyé Gaby Laikine osi, avèk son madam, i vien ? Ah bon ? Bin. Gaby, bin ouais, moin la koni Gaby an Frans, 82 par la. Ah, ou koné ali ? Ouais, ouais, ouais. Dakor. Bin, lé bon, bin, sera lokazion pou fé konésans, alor. Bin voilà. Ok. Pou se retrouver. Dakor. Nou koné déza. Ok. Ok, alé, bin, rant aou. Mèrsi, mon ami Malboro. Mésyé Malboro, bin la, kosa ou sa fé kui zordi avèk kok la ? Kosa ou sa fé kok la ? Oté, mi sa fé kari. In kari ? Parske apré, si mi fé in ti, si moin lavé pans fé sivé, mé lo pat koshon, mi vé fé sivé. Dakor. Donk, nou va fé in ti kari kok. In ti kari kok. É in sivé la pat koshon. Dakor. Hein ? É apré, nou va oir lo rougay la mori, sa i fé pli vit, sa. Sa i fé vit, sa. Vit, sa i fé vap, vap, sa. Vit, vap, vap, fini, sa. Ok. Donk, la, nou va komans par lo kok, in ti kok, lé pa vilin, in ti kok la kour, hein. Zoli kok, hein ? Voilà, ouais. Kok la kour, sa ? Bin, lé gayar, lé bien zoli. Ah. Parske moin té vé fé kanar, moin, mé moin la rant dan boushri, moin la vi lo kanar, lété pli blan ke la nèj. Ah oui, pou anlèv bann ti poil la dsi, lé pa évidan. Non, mé la koulèr, la viann lé blèm, mé sa lé pousé, sa, la koulèr, Ah, dakor. Sa, ou konpran ? Ouais, ouais. Tandi ke lo kok la, ou san, voilà, la viann lé fèrm, lé roz, lé zoli, ou konpran ? Dakor. É koman ou sa fé lo kari poulé la ? Kok la ? Kok poulé ? Sé in kok. In kok, dakor. Koman ou fé ? Nou fé in ti kari, nou prépar son zépis, nou fé kui. É kosa ou mèt ladan ? Di anou an gro kosa ou sa mèt ladan. Ladan, bin, ladan, ma mèt troi tomat. Troi tomat. Troi tomat. Tousa tomat nou va mèt la, sé pou lézot kari, hein, sé pa pou mèt dan lo kari kok, hein. Non, nou pran pa tout. Dakor. Donk, troi tomat. La mèt touzour in pé an plis, mé nou pran pa tout. Oui. Alor, nou nora bezoin troi, alé, gro maksimom, kat tomat pou mon kok, Oui. pou lo kari. É an moiyèn, prèsk in tèt lay. Dakor. Dé ti tèt zoignon, dé ti bout lo tin, Oui. apré pèrsi, sa i mèt kan la fini, sa, hein. Dakor. Lo ti bout zinzanm, sèl, poiv, safran, nou rousi ali, épi nou lès bien kui. Oui, é aou pou fé out kari la, ou fé a létoufé oubien ou fé frit ali avan ? Non, nou rousi, non. Ah, moin, mi fé frit la viann, Ou fé frit out viann dabor, ou rousi, apré la ou... Voilà, lé parèy, konm lot kou, konm moin la di azot, luil, mi lès pa, mi fé frit, apré moin, mi tir mon luil, mon viann lé sèk. Kan ou mèt dan out zasièt, la sos lé épé. Dakor. De tout fason, zordi la, sé la kuizine de mésyé, ou la di amoin, di pa mésyé. Non, pa mésyé, Malboro. De Malboro, voilà. Alias Ti Kok. Lé bon. Alé, ok. Bon, bin, ou komans alor, ou komans par koi ? Épi, déza, eskiz amoin, intéronp aou. Oui. In ti mèrsi pou tout demoun ankor la donn amoin in ti koudmin pou fé in ti manzé pou bann demoun na poin la kaz, na poin la plas pou dormi. Oui. Ziska Sin-Pièr, na in ti madam, in ti mésyé, moin la fine oubli son non, in ti madam Malbar, in ti mésyé, té pa bien isi, an santé. Mé banna la donn amoin linz, de koi. An plis, pa bonpé, 20 éro, mé ouais, lo zès lété la, é sé demoun de mizèr osi. Oui. Donk, mi vé dir, mi romèrsi tout demoun la ankadr amoin in ti pé dan sé zistoir la, la gingn fé in afèr pou demoun na poin manzé. É voilà, mi pans banna avan ke nou sava fé, nou sa manzé, ou konpran ? Oui. Konmsa, Mèm sa la pa mèt dan la boush, mé lo pansé, mi pans déza sa. Ah, bin, lé zanti. Dakor ? Sa, sé ou, sa, mésyé Malboro ? Non, mé sé sa. Néna le kèr, le kèr i koz. Voilà, voilà, voilà. Épi, bin, lé konmsa. Sirtou pou mon pèp, pou konprann mon pèp, La Rényon, mi batay pou sa, mi èm sa, é mi voudré ke nou shanj in pé, nou rovien in ti pé nout ti Rényon ayèr, san oublié lévolision, konm tout Galva té i di aou, nou gingn pa tro fèr. Mé gard la rasine kan mèm, madam. Ouais, sé vré, hein, fo touzour gard. Sé in mésaz, i vien, sé pa Malboro i koz, hein, sé le kèr. Le kèr Malboro i koz, le kèr. Parske ladan néna du vécu, ladan néna tout in paké de vi. É sirtou, a lèd du bon Dieu. Oui, tout à fait. Ou konpran, sé touzour bon Dieu. Touzour domann kouraz. É kan nou gingn domann kouraz, normalman, marmay, mèm nou la poin, plèr pa. Di kan ou la poin, i fo partaz. Kan nou la poin, nou partaz, domin nou va gagné, sé pa domin, apré-domin. La pasians géri la gam. Lé bon ? Ok, ok. Lé bon, bon, bin, pou komansé, kosa ou sa fé, ou sa koup out poulé ? Déza, ma koup out poulé. Oui. Nou va ash ali, nou va koupé. Oui. Nou va mèt bien zoli déza, bien lavé. Oui. É apré, nou va pas in ti kou a la fritir. Dakor, ok. É apré la fritir, nou va prépar nout zépis. Déza, ma ash ali, le tan li fri, nou komans nout zépis. Lé bon. Nou anshèn, parske nou na troi kari, marmay. Lé bon, madam la ékine, banna la fine arivé la. Dakor. I déranz pa si nou donn aou in ti koudmin, madam la ékine la di ali, li asiz pa, li la di, èl, i fo li fé in ti zafèr. Ou fine vi in mason i fé in kaz tousèl, non ? Eh, la bezoin, la bezoin. Mé bon, alor. Ok. Dakor, bin, nou la bon. Ok. Nou koup lo kok. Nou déshèr bien. É boug aprann fé kui manzé dan shomin, mi éspèr zot va èmé. Ah, nou, nou la fine gouté, nou koné lé bon, nou. Mé yèr soir, kan té lé pa dan mon, moin té a la kuizine mèm, moin. Ah bon ? Ma antandi dèrièr. Bin, té pèt dan marmit la. Madam pa tro gayar. Ah. Ouais. Madam pa tro gayar, mé ou lé la ? Bin, ah, ok, bien sir. Ah. Alé, madam la, sa. Ouais, di anou koman i lé, madam. Ou trouv rapid konmsa. Ah, konm di Daniel Waro, la poin dé si la tèr na in mèm. Ah oui. Bonjour, madam Laïkune. Bonjour. Ah bin, nou lé kontan voir aou isi. Mèrsi. Mésyé Malboro. Mésyé Malboro la di aou avèk mésyé Laïkune, vien zordi, voilà, parske i fo ke li voi azot. Hein ? É sirtou, voilà, pou manz in bon kari. Bin oui. Hein ? Manz in kari kok. Kok. Avèk in kari de... Pat koshon. Non, in sivé, in sivé pat koshon. In sivé pat koshon. É rougay la mori. É rougay la mori. Voilà. Dakor. Ouais, rougay la mori, hein, ah, parske rougay, mé la antandi. Moin, mi manz pa la viann. La di amoin, la di amoin, la di, li pran la mori èksprè pou madam Laïkune. Voilà, ouais, voilà. Ah bin, lé super alor. Bin, ousa mésyé i lé ? Mésyé la pou kozé laba avèk in not dalon. Ah, dakor. Bin, bann mésyé la, i èm kozé. Ah, lé pli for ke bann fanm. Hein, i di fanm i èm kozé. Voilà. Mé bann mésyé la. Bin, in instan, nou alé trap azot laba. Voilà, exactement. Banna i koz bonpé, i fo lès azot. Fo lès azot. Zot i kroi ke sé zot i koz pa, nou i koz. Ok, à tout à l'heure alors. Oui, d'accord. Bonjour, mésyé Laïkune. Bonjour. Ah, moin antrinn demann madam ousa i lé, la di amoin ou la pou kozé. La di... Oui, mé di dalon, di amoin li koné amoin. Ou la trouv kisa ou la ? Mésyé Galva. Mésyé Galva. Oté. É alor, ou rapèl pi de li ? La shanzé, mi rapèl pi, piske kan li té Paris, avèk Jean-Paul Volnay, tout la bann Tropiques de Paris, té pa konmsa. Ah bon ? Non, mi pa di ke li lé pa vilin, hein. Solman, le stil lété pa parèy. Ah, lété pa le mèm stil. Oui. É la, ou lavé pa rokoni ali ? Non, moin la pa rokoni ali, moin. É la, sa va, ou souvien kisa i lé ? La, sa va, la, mi oi kisa i lé. Oté, alor, donk, zot lété invité zordi par mésyé Malboro. Malboro, ouais. Hein ? Oui, bin, mésyé Malboro la di konmsa ke li èm bien out bann morso. Ou koné, li shant tout out morso, hein ? Oué, sa mi koné tout. Bin, talèr la, li té pou shant in ti morso, mi di, bin, sa sé mésyé Laïkune i shant sa, di té, li lé fan. Sé pou sa li la di aou vien, li la bezoin koz in pé, kouya. Sé sa mèm. Hein ? É sirtou, néna in bon afèr osi, li la pou fé la. Ékout ali laba pou bat la. Mi oi, pétèt in asasiné in kok la. Bin, la amenn in kok déza nétoiyé, prop, la di, tié sa se matin. Bin, nou va alé oir ali in ti kou, alor. Lé bon, sa va, ali kosa i fé. Alé, alon. Hein ? Ah, mésyé Gaby Laïkune. Ah, ou mèm. Ah, té lé la, moin kontan mi oi aou. Moin té oi aou ti marmay. Nou té sort tout bann morso. Mèm avan kan Avèk dé, troi mo, ou koné morso, la mizik, i gingn di sak nou gingn pa di toultan. Mé défoi, ou di in pé, non ? Défoi, non, mé aou, kan ou di la, normalman, la, i intèrprèt in pé pou tout demoun, ouais. Oui. Ou konpran ? Ba, mé té gayar, mi di té, lot kou, moin la vi aou a la télé, é kom moin té va fé lémisyon, mi di non, sa sé gramoun, i fo mi demann, mi lé la, mi lé la, mi ariv kom mon sovèr, alé. Ah bon, sé bien sa, voilà. Ay, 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 ma bezoin niméro a lartis, Piment TV, Kanal Austral. Ouais. Ay, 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 ay. Tout suit ou gingn tout. Tout suit ou gingn tout, é i ral pa dèrièr, hein. Ah, tout suit, ou pou pa demandé, ou vien gagné. Ou konpran ? Mi di non, i fo mi invit aou in kou, fé konésans in kou. An plis, out madam lé la, ma téléfone aou. San savoir, mi di, ma fé in sivé pat koshon. Madam i di amoin, té, na lontan Gaby i vé manz pat koshon. Mi di, bin, i tonm bien. Lé vré, hein ? Ouais, bien. Konmsa, mi di, sa sé pat koshon, moin sé in afèr pou ashté sa. Donk, kisa i vé pa fé kui la pat koshon, sé madam alor ? Ah, dakor, madam i vé pa fé kui. É la, zordi, ou gingn manzé ou la ? Ah oui. Bin, ou lé otorizé zordi. Ah oui, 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 lé oblizé. Parske madam la di, de tout fason, li manz pa pat koshon, li sa manz rougay la mori. Voilà, lo rougay la mori, lété pa o meni. Ouais. Mé kom out madam i di amoin li manz pa la viann, mi di non, i fo pa li vien gard anou manzé. É sirtou, fo pa oublié, si ou la fé plézir mésyé, fo fé plézir madam. Ah, normal, é an plis, lonèr o dam, momon. Atansion, hein. Lonèr o dam. Ah, oubli pa bann madam la, hein. Lé gentleman, lé gars, i di aou, ouais, moin lé gars, moin lé gars, moin lé gars, i maltrèt madam, i tap madam, é tousa, momon. Sa pa gentleman, hein, mé sa, sé bann nétay kréyon, mi apèl sa bann port-klé. Ah, moin, mi apèl sa port-klé, moin, parske in moman, dan mon lémisyon présédan, moin la di, in moman, mi vé dir, in moman, sé in dézièm Bondié, sa, ou konpran ? In moman, sa la port aou, ou té doi... Doi rèspèk ali, ah oui, sé nout déès, sa, ou konpran ? In moman, normalman, té, mé kom pou travay koté kaz madam, antan lo marmay i ariv, ouais, moin bad boy. Mi di, gars, pou zir son momon, mi di an plis, in bad boy. Mi di ali, ti di té in bad boy, ti koné kosa lé la signifikasyon in bad boy ? Hein ? Bad boy an anglé, sé in mové garson, in vilin garson. Hein, ton momon, antan té di ali, fé in vilin garson, ti fé sa, i son kèr, té la, ti konpran, té la. Arèt dékoné, non. Mé non, mé mi di lé mal, parske nou lé La Rényon, mèm ti kav, mèm ti yab, mèm mélanzé, gèt mésyé Gaby Laikin. Li na shinoi kom moin. Son non déza i di aou, Laikin. Mé oui, dopi talèr mi di, la, mi di sa, sé, la donn in info, dé. Néna. Non, momon pa zoué volèr, hein, non, non, momon pa zoué volèr, hein. Sé ke mon papa, sé, mon granmèr, sé in shinoi, bann ti boutik shinoi, bann aton dan lé O Sin-Pol laba. Bin, i fé, OK, la, avèk in fanm noir, in batar shinoi mélanzé, yab, la fé in marmay kom moin, koi. Bin, de tout fason, i falé fé in moun kom ou, hein. Oui, bin, ah oui, bin, sé sa, bin, bien sir. I falé. É moin, zordi, kom di banna, mon batar sité, moin pa blan, moin pa noir, mé mon batar sité, mi ador sa. Ou yèm, fredone in ti kou lo morso la pou nou, hein. Moin pa blan, non, moin pa noir. Kaz pa moin si mon listoir. Doti kavyab malbar. Moin nasion bann fran batar. Ou konpran ? Ah. Sa, Danyèl Waro. Sa, Danyèl, sa. Ah, sa. Oui. Non, mé sa, Danyèl Waro, sé mon, mi di pa mon Bondié, mé sa, sé in référans, sé in boug. Ah oui, sa, sé danzéré. Sa, boug la fé bokou pou moin, mésyé Laikin, hein. Sa la trap amoin dan shomin, la amenn son kaz, la aprann amoin travay. Té prèt amoin son sal de bin, son morso savon pou bingn amoin avan moin té sa dor dan shomin, mon frèr. Ah non, Danyèl Waro, sé, oulala, lé boug. Li lé sak li lé, mé oua lo kèr la, lé tro sérié. Si lé kiré ke kom Danyèl Waro, moin té ador ali, moin. Momon, mi sa fé... OK, alé, mèt tout marmit o fé. Parske moin, fé pa éfor, banna i di amoin, moin sé in radio, la, pa bezoin kouran, pa bezoin la pil, i tourn mèm. Tourné, tourné. Zinzanm, sé in rafréshisan ? Ah oui. Ah oui ? Mé na moun i di, zinzanm, i shok. Sa lé kom lo rom, lo rom lé bon, wiski lé bon, lé doktèr i di in ti boushon i déboush zartèr. Mé lo boug la konpri, in boutèy pou komans déboush son zartèr. Alor, kan ou oi lo boug la konpri koman i bézé, la, la, mé lo zinzanm lé parèy, si ou konsom tro. Ah, si, mé zinzanm, bin non, tro, la, sé pa bon, i di, i donn léshofman, non ? Voilà, lé kom piman. Ah. Piman, i éshof, mé si ou manz in ti pé piman tou lé zour, la, bin, i pé pa éshof aou plis ke fo, mé si ou manz piman plis ke dori, sé normal, hein ? Ah, bin oui. Ouais, la rigol normal. Bin, Mésyé Gaby. Oui. Bin, la mèt aou osi o four moulin zordi. Ah, ouais, manèv dirèk. Oté. La pa di aou zordi ou té sa pas a la kuizine konmsa ? Moin té konmsa mèm, mon pié sur tab. Ah, ou osi, ou pa ti ariv bonèr, ou falé ti ariv pli tar. Mé oui. Bin. Mé invit aou midi, ou vien dopi 10 èr. Mé bon, omoin, on va dir, in zour, ou la gingn kuiziné avèk mésyé Malboro. Ah oui. Hein ? Sa fé koi, ou la ? Kari volay ? Kari... Ah, mé fé lo kok, la. Ah, bon, mi mèt an long, alor. Tout an long. Ah, oui, hein. Donk la, out kok, ou la fine mèt dési d'fé ? Voilà, mi fé rousi ali bien gayar, bien roz, avan rousi ali, hein. Moin, la viann, kan li fine bien rann son bann gou vivan la, hein. Oui. Légim, mi fé plis a létoufé. Mé kan i s'agit ke de la viann, mi préfèr bien fé fri, bin, le méyèr, ou konpran ? Bin oui. Épi, déza, avan rousi ali, lo fritir, na déza in zoli lodèr, in zoli laspé. Oui. É dan zasièt, apré, li lé parèy osi, ou konpran ? Dakor, OK. Mésyé Malboro, bin, ou aprann plant, ou, sa va avèk ou koi ? Ah, mé sa va, lo profésionèl, moin, mésyé Daniel. Ah, ou sa va, mésyé Daniel. Moin, mésyé Daniel, sé lo plantèr, lo boug na la min, i paré. Ah oui, sé li na la min, i fé tout, i plant isi. Mésyé Daniel, vous êtes qui ? Ça va ? Bonjour. Amoin sé Malboro. Malboro ? Ouais. Sé Daniel. Daniel, mé sé in Malboro, pa d'filtr, hein, san filtr. San filtr. Bin, ma amenn dé ti pié d'boi pou planté pou bann plézir. Oui. Alor, nou na dé ti brinzèl sosis. Oui. In brinzèl normal. Oui. In zoli ti boutir poiv. Oui, poiv. Apré, nou na in ti zéraniom, in ti lavann, oui, in romarin, romarin, vèrvèn sitronèl, oui, é sa, sé lo stévia. Oui. Sa, sé in plant diabétik. Oui. Donk, fo fé atansion. Ali, oui, si ou gingn plant dan in semèn, sa méyèr. Oui. Hein, la, sé ki té ankor in pé, ki té grandi in ti pé, mé lo rès, lozikman, lé bon, hein. Oui. Voilà, mi konfi aou. Oui, lé bon, mèrsi. Dan in an, mi vien, hein. Oui, vien, ou, atann. Ah, avèk mésyé Daniel, la poin problèm. Voilà. Tout zafèr, mésyé Daniel, li plant, li pous. Mi vien, té na pa mi demann aou rann amoin mon ti kès. Oui, ma donn aou ti kès. Ma donn aou. Ou lès sa talèr, ma lès avèk li manzé talèr, la. Lé bon, mé demin, mèt, OK, mésyé Daniel, bin, moin kontan konèt aou, épi, bin, mèrsi bokou. Alé. Bin oui. Ah, an plis, an bon konpagni avèk Kaf Kankala. Kaf Kankala, Galva, kosa ou fé la ? Mi aprési, ou aprési ? Mon frèr, ma sèr, mi aprési. Ah, lo ti van la, i pas, lèr lé bon, hein ? Bon landroi pou maroné. Pou maroné ? Ah oui. Konm ou ? Ah ouais, bin. Ou aprési, ou, la natir, tout fason. Toultan mi di sa, Galva i èm la natir. É dir ke mi fé vélo tèr la, moin. Ah, ou mont tout sann tèr la. Toultan, toultan, toultan. É ou koné pa la. Mi té koné pa. Ah. Bin, mintnan ou koné. La proshèn foi, ou pas in kou d'vélo. Ou vien. Dir bonzour a Daniel, na pa de problèm, hein. Voilà, la poin problèm. OK. OK, mi aprési. Un sujet, hein, un sujet de quoi, conversation ? C'est quoi votre sujet de conversation, là ? C'est une femme ? Alors, non, c'est pas une question de sujet de conversation sur une femme, c'est conversation sur un couple. Un couple. Voilà, sur rester ensemble longtemps, ceci, cela. Amoin, Galva i gingn pa. Alors, couple durable ou pas durable ? Galva i gingn pa. Gingn pa. Galva. Mé akoz ou gingn pa ? Parce que voilà, Galva i èm bonpé de fanm. Galva i èm bonpé de fanm, bin la, zordi, ou la poin pèrsone. Sé pou sa li èm bonpé. Li lé tousèl. Li lé tousèl. Li lé sélibataire, du coup, donk, ou lé sélibataire, hein ? Ah ouais. Sé sa listoir. É donk, ou la di amoin talèr la, si in madam i vien out kaz, si kèlkin i vien out kaz, i fo li lé sélibataire. Si li lé pa sélibataire, i rant pa. Ah non, sé pa le mèm trip la. Non, non, non. Ay, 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 pa ditou. La, la, lo zafèr la, ma di aou la, la. Mi fé in ti komèrs, mi vann, sé pa in brèd, in légim. Oui. An blagan, mi di koman, si in fanm i vé ashté avèk moin, fo li lé sélibataire. Dakor, dakor. Fo pa son mari i revien avèk moin. Ah ! Li lé komèrsan. Ah oui, dakor, mé talèr, nou la pa konpri sa, ouais. Fo pa son mari i revien avèk moin. Bin, li la pa di sa konmsa, li. Talèr la, ou shanj, la, hein ? Nou la pa konpri sa konmsa, nou, hein ? Konmsa, son mari i rant pa avèk moin. É moin, mi vann mon produi. Trankil, trankil. Bon, voilà. Sé sa. Ah bon ? Ouais, ouais, li tourn bien la sitiasion a son avantaz, hein. Modération, sé moin lé bon. Bien sûr, avec modération. Parole première, modération. Tout à fait. Ah ouais. Sirtou, moin, mi sonn a pié, donk, kèl problèm ? Ou la poin, ou la poin, lé gars, tout lé gars i koné amoin, koman Galva i sirkil ? A vélo oubien a pié. Donk, mi pé boir in kou. Ouh. Lé bon, lé sir, la poin zandarm pou arèt aou, rien. Ah, la mi koz dan konn, moin, si ou pou trap amoin, mi bat dan konn. Salut, chef ! Ah, in zandarm, la, lontan, té kri sa kas an fèr, nou. Koman ? Kas an fèr. Poukoi kas an fèr ? Parske mi la pa tro vi sèk na zip, ma vi sèk na moto. Apré, ouais, apré la rant, moin, zip la in bonpé. Avan, avé bann moto. Kas an fèr. Kas an fèr. Ben. Eh ben. Eh, anfin, mi vé poz in ti késtion bann Rényoné. Mi profit lokazion, hein. Alé. Sak i koné kosa lé zingad, èske zot lé intérésé ke nou fé in ti zafèr si zingad, dan in bor, mi sa di landroi, apré zot sa konèt, dan in bor la mèr, in de sé kat, nou fé konm banna i fé ski, mi sé pa koman i mont dési la, koman i apèl plansh la ? Surf ? Hein. Plansh, ben, anou, nou fé in zafèr zingad. Mé bien sir. Lé zafèr lokal. La fine konpri ke sé lé zingad, Esther. Sé lé zingad, ma... Ah la la, madam. Parèy, si toi, Daniel, va, pli, pli, esplik, pli, pli, lé zingad. Mi antann touzour di in gran zingad, in gran zingad. Nou koné pa sé lé zingad. Mé mi koné osi li. In zingad lé sansé èt in rado. Ah. Bann zansien, bann malgash, an lokirans, té itiliz sa pou éséy robaré. Ah, dakor. Sa lé fé avèk tron koko, tron banann, banbou. La, dan la, koman i apèl sa, pou gouvèrnay, gouvèrnay, sé lo bra avèk la zanm. Donk, zingad. Voilà, sé pou sa mi vé fé in ti défi, moin, si bann Rényoné i vé in pé rotrouv zot rényonézité. Dakor, ben, sa, ben, fé in ti zafèr zingad. Sak lé prézan, i vé èt prézan, lèv lo doi. Téléfone amoin, 06. Ben, lès in niméro. Moin lé tèlman rapid. Alé. Téléfone amoin, 06 92 03 76 13. Alé, 03 76 13. Galva i vé fé in zafèr zingad. Avèk Galva. Malboro, ou fé osi ? Ah oui, bien sir, avèk Galva, bien sir. Avèk Galva, poin problèm. Ah oui. É sirtou zot dé la, sélibatèr, hein ? Non, moin lé sélibatèr. Non, moin, non, moin, non, non, mésyé Malboro pa sélibatèr, li, hein ? Non, moin, non. Eh, an parlan de Malboro, eh, imazinez-vous k'in Malboro fé la kuizine, va fimé. Mé li la pa pèr, bann fimé, ou, bann la brèz la. Non, okontrèr, mi fim ali, moin, lo brèz la. Kosa i arivé, d'apré ou ? Yèr soir, Malboro, mi téléfone ali pou moin konfirmé. Malboro lé ankor pli danzéré, Malboro i dépann l'internet, lo gars. La marsé ? Oui, ok, tap la. Eh, par téléfone, lo frèr, Malboro danzéré. Par téléfone. Ah ouais. Ah, épi, ben, moin osi, moin, mi fé tout, moin, lé gars, ti dépanaz, si in zour la bezoin, donn amoin mon niméro, apèl. Ou pa fé la pub, moin, la. Sé koi lo niméro ? Donn la vot, Malboro, donn la vot. Amoin, 13 66 96 06 92. Si la bezoin kuizinié, la bezoin moun shanté, la bezoin réparatèr divèr, ti boulo divèr, rénovatèr divèr, Malboro lé la, marmay pou sèrv azot korèkteman, koi. Ok, voilà. Avèk rèspé. Avèk rèspé, touzour rèspé, rèspé. Ok. La, Malboro, la, la, épi la, sa, sé Kangala, kaf Kangala, é gars, konm mi gard dan télé, la, mi roul dan mon zié. Mi konpran pi, mi asiz, mi éséy konprann, mé mi di, lo gars lé tro for pou moin. Tro for, mon gars, tro for. Bon, ouais, mé lé zinstan insolit. Ti morso la fé pou son momon, mé son momon mèm lé laò. Moin, si èl lé la, mi roul dan zié kan mi antann son garson. Lé fièr. Son ti kok noir, hein, mé, mon ti kok noir, anba laba. Lo kok la pa pou ni noir. Non, mé solman, eh, la, Céline, la, li parl kok, kok la. Laba, lé pa noir dan marmit la. Mi koné pa, moin. Hein ? Mi koné pa. Parske on diré zot, banna lé plis intérésé ant zot ke fé kui lo manzé, on diré. Zisteman, zisteman. Ah. Moin, pandan se tan, mi ash. Ben, erèzman ou lé la. Regard koman Céline la fine ash. Mi machin. Alor la, ou la fine ash tout lé zépis, ou la fine pilé lo piman. Sa fé rougay tomat. La, déza, ou sa fé rougay tomat ? Ah oui, mé komans krazé déza. Pèrd pa lo tan avèk ou, hein. Moin té pou blagé pa li, sé sa, tizane sa. Ah. Sé in tizane sa, mi té pou dékoné. Sé in tizane sa. Dopi kan whisky dan boutèy konmsa ? Non, sa sé in tizane, sé pou kan ou na la grip, la tou, tousa. Ben, kan ou lé in pé artis, koné la gorz lé frazil. Non, mé talèr ou sa shant in ti morso, alé, aval in ti pé. Mi koné pa, atann, ma oir. Mèt in ti pé d'mièl tout dedan. Amoin, bizar, amoin, zisteman, sa profité, moin, la, si mi fim pa, la voi pa bon. Hein. Hein ? Oui, parske ou yèm kan lé rok. Tout lo moun i di, oh, sigarèt lé pa bon pou la voi. Oua, kan mi fim mon sigarèt, mi ral lèr la. Non, sa lé fo, sa. Oulala, la, la voi i vien, linspirasion i vien. Parske lo moun i vé souvan avoir dan zot zorèy sak zot i pans antann. Voilà. Non, parske i fo shant natirèl. Voilà. Ou konpran ? Épi i fo la voi la, ben, i fo li rosanm toultan, ouais, i fo pa nou shanj, si ou mont si in podium, ou komans di, zisteman, ou fim pa sigarèt, bon, shant pi parèy. Non, ben, moin, zisteman, par égzanp, si mi shant zordi konmsa, mi yèm pa moin la rosant lo morso parèy. Ouais. Ou inproviz rien, la. Non, li tonm touzour konmsi li inproviz, mé dan lo, ouais. Dan in not sistèm. Mésyé Malboro. Dizon, in 4x4, la rou 4x4, Galva, vini sa. Ah oui. La rou 4x4, ah, ramas in ti kou, moin, mon voi. É la, la pran dé a koté, bann pri. Mésyé Malboro, ouais, la ou sa koup la pat koshon ? Mi sa koupé parske, mi di, ah oui, nou na demoun i lès an rondèl. Oui. É déza, kan ou mèt sa sou zasièt, ou mèt dé morso ladan, i ankonb out zasièt manzé. É apré, dézièmman, kan ou la pou trap sa dési avèk la boush, lé pa tro térib, mi trouv, moin. Oui. Épi, èstétik fé pa zoli si in zasièt. Ah, ah. Donk, mi préfèr ash ali morso pou fé sivé, koi. Dakor. Ou koup par ti morso ? Mi koup par ti morso, koman la sos i rant bien partou. Dakor. Mé avan ou fé out sivé la, ou ash ali konmsa, apré kosa ou fé, ou fé bouyi ali in pé ? Mi fé bouyi pa lontan, 5 minit, 5, 10 minit, dakor, é lo tan rozèt in pé. Koné in pat koshon la, zamé tro prop, li. Oui. Fé bouyi ali 5 minit, pou anlèv tout lo bann trik la rès si la po. Oui. É apré, la, nou komans rouzi ali parèy. Dakor. Apré, nou mèt son zépis bien konm i fo. Rédui lézèrman. Apré, nou mèt lo vin, nou kouv ali. Ou va oir in instan. Lé bon, nou vèy, nou louk. Koman ou la apèl sa, la ? La pat la, koman ou la di sa i lé ? Lo pat koshon parèy la, i lé 4x4, la roulé anlèr, tèlman lé gran. Mé sa, sé boushri, ali lé danzéré, li, toultan moin bezoin la pat koshon. É bin, pou gingn in pat koshon konmsa la, bin, fo néna koshon, i doi èt gro, gran. Di lo non, lo... Bien sir, ou pé dir. Sé mésyé Minacci, la Rivière des Pluies. Ah, bin, bien, nou lé abitié, nou pran la viann avèk li. Mé mésyé Minacci, sé in boug, toultan moin la bezoin la viann, zoli viann. Oui. Sé Rivière des Pluies avèk mésyé Minacci laba. Dakor. Épi si pa bon la, ézit pa di ali, sa rodèn dèrièr pou li, in. Oui, la di amoin bientô, in zour, zot i vien fé kui in kari. La di amoin dèrnié kou, ma parti trap in bout la viann laba. Dakor. La di, ah, mi oi zot a la télé, koman i fé kui manzé la. La di, la proshèn foi, sé li i vien fé kui. Mé la, si li antann la mienne, lé bon, li antann, la koz in ti kou de li, la doné plis anvi vni ankor, la. Ah oui. Ouais. Ah, moin, lé rondèl la, mi sépar lé dé zo solman o milié, in, konmsa, in, ou konpran ? Oui, dakor. Épi, zot i gingn, la, dan la shèr, néna i gingn lo rondèl, lo zo, lot i gingn pa la shèr. Ouais. É kan ou koup, bin, tout la, ou néna in pé de shèr, néna la viann dedan. Voilà, tout lo moun i manz in pé tout mèm zafèr, in. Ah, ah. Épi la kalité, apré, ou koné kan ou pas a tab la, sé in plézir, in. Ah, la, néna bien la viann ladan, ou konpran, néna dé ti zo la. Ah oui. Mé la, si inn i mèt sa si son zasièt, lézot i gingn pa, in. La, kan ou koup an bout, lé bien partazé. Tout lo moun i gingn in ti bout. Bon. Isi, i donn paké par isi, in ? Bon, lé normal, si zot i antann in son dèrièr, sa Galva, in. Galva ni son lordinatèr. Sa sé son fis, sa, shant, in. Blako. Blako, sé malin. Ba. Ah, i rès in morso, marmay. Fo nou lav bien, nou fé bouyi in ti pé. Ouais. Comme un jeune foule, je t'ai laissé galoper afin de retrouver ton chemin. J'ai délaissé ma mère, j'ai délaissé mon père pour aller traîner en bas. Traîner en bas. La rue était mon repaire, elle était ma fierté, mon honneur, mon combat. Ton combat. Je t'aurais sauté dessus si tu en parlais mal, si tu ne la respectais pas. Si tu ne la respectais pas. Avec elle, j'étais le jour, j'étais la nuit, mais je n'étais jamais vraiment moi. Jamais vraiment toi. Elle m'a appris à jouer des rôles et son rôle m'ont appris à avoir le cœur froid. Le cœur froid. Elle m'a souvent écarté du bon chemin, m'a souvent empêché d'être un fils droit. Elle m'a appris un tas d'insanités, m'a même appris à jurer sur ta tête. Jurer sur ta tête. Elle m'a volé du temps, trop de temps, oh ma petite maman, comme je regrette. La rue, c'est pas ma mère. Non, la rue n'est pas ta mère. Lo tan lo kaf Tangala, ba, pou shanté, nou ékout ali. Oui. Isi, lo fé pou akonpagn ali. Ali fé pèt lo son, li. Ah, excusez-moi, excusez-moi. On va rectifier, c'est kaf Kankala. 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 Kanka. Kanka. La. Ah, dakor. Néna in bann maronèr, demoun la foré. Sa Galva, sa. Mé la, mèt kouvèrtir pou moin. Eh, mi sa di aou in afèr, marmit la apré kouvèrtir. Mé ma ranplasé, na poin in ot. Lé bon, mé la pa de problèm. Ok. Kosa ou fé, ou vèrs de luil ? Ah oui. Ah. Koman le manzé, konm mi di aou, kan lé fine kui la. Mi èm pa, moin, kan le manzé na luil i flot dési la. Dakor. Kan ou fine manzé, ou gingn la bil, i fo, oui, i manz apré pou pran médikaman, tizane, la, pa bon, mèrd. Alor, sa, sé pou moin. Non, sa, alor, kosa ou sa mèt la dedan ? Ben la, mi sava rousir. Mi sa mèt in ti pé pou fé rovnir mon viann avan mèt mon zépis. Mi fé touzour sa, moin, hein. Dé ti fèy konmsa la. Le tin. Le tin. In ti pé, mi tourn. Apré, mi romèt le rès pou dégaz in pé le viann, sa, pou donn in pé in ti savèr dedan, hein. Apré, bon, lé pa oblizé, hein, mé non, moin, sé mon fason de fèr, hein. Ah, mé aou, sé fason de fèr. Voilà. Shakinn néna zot ti manièr de fèr. Pa fimé in ti pé avèk le tin la avan. Nou larg nout zoignon. Donk ladan, nou na lay, zinzanm, zoignon, le tin. É apré, nou la mèt in ti fèy kat zépis. Bon, nou la rousi, kan nou va mèt apré. Dakor. Voilà, le marmit lé a sèk, gard lé zépis o fon laba, pi luil ditou ladan, hein. Ah oui, kari bien sèk, la poin luil, hein ? Ah non, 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 non. O bout di kont, demoun i di, ah, marmit la krouté, lé pa bon, ben, ou oi kan ou fé kui la krout i dékol di marmit la, ben, sé li i donn la méyèr sos. Sé li i donn, ah oui. In ti grin sa, in ti point, in ti point safran. La, ou mèt in ti point safran. Pou donn in pé la koulèr. Dakor. Lé pa pou le gou, pou la koulèr. Non, plis pou la koulèr. Dakor. An plis, le ti koin fé kui manzé, gayar, tout. Sé bon, sa la. Ouais, sé bien, gayar. An plis, madam manèv, tout. Oté. Lé rar, madam Gaby, sé in lonèr. Pas mon manèv, hein. Eh, erèzman, madam Gaby lé la. Gard. Épi, la, èl kont Gaby, hein ? La, Gaby, Gaby, la, la mizik. Gaby, vien alé, lé okipé laba. Gaby i èm la mizik, mi èm la kuizine. Alor, mi shoizi. Ah, moin, mi èm lé dé. Moin osi, mi èm lé dé, mé la, pou linstan, lé intérésan. Ah, rogard, la, gard lo fon la, kan lé roz konmsa la. Ouais. Ah oui. Mé zépis lé kolé la, hein. La, lé bon kan lé kolé, la, oui, hein, la, ou razout tomat la, ou razout tomat. Voilà, mèrsi. Apré, nou tourn in ti pé, par kont, nou la koup in ti pé kouvèrtir manté, la. Bin. Nou lès ali bien rovnir lo tomat. Kari i san bon, hein. Ouais. Ah, ou koné, plin bone shoz mélanzé, i pé ke santir bon é èt bon, hein. Ah oui. Apré, nou mèt sa. Dakor. Voilà, lo foi é lo kèr. Dakor. Nou poz la, nou tourn pa li pou pa krazé. La, nou va kouv ali, lès lo fé fèb. Bon, La Rényon, ziska nout marmit, marmay lé métisé. Gard sa. Rogard sa. Sa, rienk ti Kanal Austral, li oi sa, hein, konmsa. Eh, kan i trouv pa, ah, kan sa, nana, i pas sou la min, lé bon. Kan la poin vin, i boir dolo. Voilà, sé parèy. Si la poin vin, i boir dolo, risk pa tranglé, ou konpran ? Bin voilà, ni la, la, nou atann ali. Ok. Rovnir dé ti minit. Apré, ou razout in ti pé dolo dedan ? Apré, nou mèt in pé dolo, nou lès kui trankil. Dakor, bon. Mizoté trankil. É apré, mi sava mèt lo pat koshon a bouir, oui, ansanm avèk li. Dakor. É apré, bin, la, in ti plas isi pou romèt la mori bouir osi. Dakor, ok. Nou mèt in ti rougay mori dan la filé é nou manz pa tro tar, sinon... Lé bon, pa de problèm. Sinon, lo vant sra pa kontan. Ok, de tout fason, Jean-Claude pankor arivé. Nou ankor lo tan. Voilà, lo tomat i komans vnir la. Bon, gard lo fon marmit, li poin ni blan, li détash. Ouais. Voilà. Hop la. Voilà. La, ou razout in ti pé dolo. Voilà. La, sé bien mizoté. La, ma alé rod in ti fèy kat zépis pou larg dedan. Dakor. Ma larg lo ti fèy kat zépis dedan. Ou larg ali konmsa dedan ? Konmsa, pa plis. La, li noy in ti pé dan la sos, voilà. Konmsa, li parfim in ti pé lo kari. Voilà, bin. É apré, an fonksion, nou va gouté an fonksion de lo, in. Dakor. Pou la kuison, in. É la, nou la prépar lo fé isi. Nou la komans mèt lo pat koshon bouyi in ti pé. Ok. Pou aranz in pé la viann. Dakor. Ti kari kok la fini, la. Voilà, bin. Pi bezoin mèt dolo, la, nou lès rédui trankil, voilà, kaziman pi de fé dsou avèk la vapèr. É la, a koté, ou néna out pat koshon la pou bouyi, in. Voilà, mon pat koshon la pou bouyi, la, avèk lo tin, ma fé bouyi in ti pé avèk lo tin pou anlèv, ouais, pou fé bouyi, li gard dolo koman lo maron la, ouais. Ah, ah. Apré, ou zèt sa. La, nou zèt ali, nou lav in ti kou, nou fé frit. Dakor. Apré, nou rousi ali, nou mèt nout vin, nou atann trankil, apré nou manz. Ok. É zordi, néna in aspé kui, lé la. Ou koné kisa i lé in aspé kui ? Non. Ah, la, néna, ousa li lé ? Ah, la, li vé kashèt, li la. Oui, mé ah, ou koné, néna moun la di anou konmsa. Ou koné sé koi in aspé kui, mésyé Malboro ? In boug i atann lé kui. Bin. É zordi, néna inn i atann lé kui. Non, mé li èm manzé, la di. Non, la di dabitid, sé li koz in ta, i fé gna, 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 gna. La di zordi, non, li atann, li mèt lo pié sou la tab. Mé ou koné koi ? Mi sa pa lès ali mèt lo pié sou la tab, in ? Non. Non, mé li na la blag, li lé bon, li lé bon. Bin, mi sa donn ali kaméra la, mi sa di ali alé larg in pé son blag mintnan. Bin, da li pou mèt lo pat koshon. Bin, li sa fé, li la. Déza, li pa manz tro pat koshon, li, ouais, li pa bon pou li. Pa bon pou li, li va manz kok, li va manz kok. Ah, si na pa kok, na mori, di pa moman pa mori. La mèt dan lanvironnman maronèr. La, lanvironnman maronèr, la ? Voilà, ouais, sa sé, té, ah, oulala, mon frèr. Hein. Danzéré. Akoz danzéré ? Ah bin, lé bien. É, an fèt, sé kèl out shoval ? Mon shoval ? Ah, la vot. Mon shoval, sé lé blan. Bin oui, tant qu'à faire, hein. Lo shoval blan d'Henri IV, koi. Li va, moin laba. Té, akoz ou gard amoin koman ou ? Gard ali, li koné son patron, li la, gard ali. Hey, koman li apèl ? Jet 31. Sérieux ? Oui, Jet 31. Sé in souvnir, sa. Non, lavé in Jet, té boit sikré la, sa mèm sa ? Bin, sa mèm, sa lé blan, la. 27, non, sé pa 27 ? Non, 27, lé vèr. Hein. Jet 31, lé blan. Ah, voilà. Hein ? Ok, nou Jet alor. Malboro, ou la zamé boir lalkol, vréman ? Zamé, mon frèr. Hein. Zamé, zamé. Dan ma vi, moin la éséy sigarèt. Ali, sé in èkstra modéré. Voilà, épi, bin, ékout, Miral, in ti vèr osi, in, i fo dir tèl k'il lé, in. In, tanzantan. Tanzantan. Avèk modérasion. Avèk modérasion, touzour, voilà, in. Ouais. Ali, sé in èkstra modéré. Mé lalkol, non, tromatizé dopi té pti, sa. Ouais, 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 ouais. Non, sé ke, in, in. Sé ke lalkol la fé oir amoin, mi trouv ke i vo pa lo kou, ti voi. Ah bon, alor. É zordi, lé fièr, mon marmay osi, i boi pa, lé gayar, voilà. Ah bin oui, bin légzanp i vien d'an o, in, de tout fason, in. É mon fiy ankor méyèr ke moin, li fim pa, li boi pa, li èm pa sa ditou. In. Mé mi di, ma fiy, bin, lé super, lé koi. Mi di, lédikasion, té la, in. Mésyé Malboro sa montré koman i déboush lévié. Koman i déboush lévié ? Voilà, mé avèk dé léponz. Voilà, la. Pran dé léponz ? Ouais, ouais. Ah, ou fé in apèl d'èr, alor ? Voilà. Ah. Bin, fo na la fors, anou, madam, kan lévié déboushé, koman nou fé ? Nou gingn pa fé sa, non ? Sa va, in ? Bin oui. La. Ah ouais, demann Bigard, demann Bigard. Bigard ? Ouais, Jean-Marie Bigard. Voilà, mi donn dé kou, in, déboush lévié, lé gars. Déboush lévié. Hein ? Nila. Oui. Pou lé fanm, oui, ou poz la késtion à Jean-Marie Bigard. Jean-Marie Bigard ? Ouais. Koman i déboush lévié ? Kosa i sa réponn li la ? Parske li la, Jean-Marie Bigard la, sé inportan ankor sa. Ali koz bon, li lé la, li, in ? Ah oui. Non, mé li rigol, non ? Ah, mé li fé sa, sa la mèt mon pasoir. La, kosa sa fé la ? Bon, déza, mi lav mon pasoir, i sort. Eh, lo cowboy té si Malboro la, lavé touzour in sigarèt dan la boush, non ? Touzour, mé la, sak mi fé lé pa bon, parske kan ou fé la kuizine, ou fim pa. Ah, mé bon. La, kosa ou fé la, ou rins ali ? Ouais, moin la pa de koshon, mi fé rien, in pé konm tang, moin, ou konpran, mé ah, i rins. Rins ali, de manièr, ou konpran, parske Ouais. Non, la, sa fé frit ali, mé la ou sa fé frit ali ? Mi fé frit ali. Dakor. Konmsa, la viann lé bien dedan. É out marmit la arivé ? Marmit la arivé ? Ah oui. Eh, tout lé alé, in. Alé, alé, amèn marmit. Bon, mé sa marmit fé d'boi, sa ? Bin. Ah, bin la, nou mèt in ti kou luil, nou fé frit lo pat koshon. Ou fé revnir bien lo pat koshon, alor. Voilà, gard pa la kantité luil, tousa, i azèt sa marmay, in. Ouais. Voilà, ti konpran, la viann i kol pa, i bril pa, li lé dan luil. Mé apré, tout i sava déor, sa, in. Ouais. Voilà. Alor, la. Lo pat koshon, moin vien arivé kan lé prop la, ouais, lé zoli, la. Ouais, li la, bin. La, bin, voilà, Gali, non ? Hein, ou pa fé konm banna i fé avèk tomat défoi la. Hein ? Bin, i pran savon, i savone tomat, i bros bien. Ah non, la, ou la bien nétoy ali, mé ou pa savone ali. Ah non, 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 sa, Tang i fé sa. Tang ou savone tout ? Non, pa savoné, avèk tomat, ou lès bouyi avèk bon. Hein, dakor. Non, mé pou nétoy lo pat la. Ah non, sa, ou la frot avèk la min solman dan sou lo. Sa non, dé kou ou gingn la, avan la, ou bros in pé avèk pay de fèr la. Oui, oui. Parske la po la, ou koné, la pat koshon, sé dabou sa. Ouais, ouais. Sé pou sa mi fé bouyi ali avèk in ti pé lo tin é tout. Ouais. Ou apré, kan la fini, in ti voil maron dési la. Ouais, ouais. Sa lé parti, sa. Sa lé parti, alor. É ladan, i gingn pa la gout. I gingn pa la gout ? Ah, ou kroi sa, oh. Mi kroi pi, moin. Ouais, shak foi ou manz, bin, ah oui, bin. Donk, vo mié mi abstien, moin, mi manz pa li. Ouais, bon, lé bon. Bin, a koté, néna kari volay la, kari kok. In ti kari kok, ou sinon, non, ankor rougay la mori, bin, vo mié ankor rougay la mori. Voilà. Bin, sa ma lès pou lézot. Galva, di amoin, li manz. Ah, Galva, li manz, li. Kosa ou fé avèk la boutèy de vin, ou la ? Sa, sé pou Malboro mèt dan son sivé la pat koshon. Hein. Alor, bin, par défo, laba, lo fé lé pri. Ouais. Donk, du kou, nou lé oblizé di, nou la fé in ti rougay la mori su lo gaz. Ah bon ? Bin. Mé la tradision, sé lé... Bin, hein ? La bèz in kou d'pié dan la tradision. Bin oui, bin, de tout fason, plizièr foi, nou fé sa, hein. Bin, bin oui. Mé i pé mélanzé, mix in pé lo fé d'boi avèk lo fé a gaz, hein. Pou manz shalèr, pou manz shalèr, sirtou. Bin voilà, hein, azot dan la mizik la, défoi osi, i mix in pé, kan lavé lorkès avan. Exactement. Kan lorkès la fini, i mèt la sono, hein. Pou ropoz in ti pé, pou manzé. Voilà, hein. Bin la osi, parèy, kan la fini fé d'boi la, i mèt su lo gaz. Voilà. Hein ? Pou gingn in ti pé lodèr la fimé. Apré, nou va mèt, avèk frit bien. La fimé. La, ou fé frit ali bien, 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 mèm alor, hein ? Voilà. É apré, ou mèt tout bann zépis. Voilà. Hein ? Ou fé sa konmsa osi, ou ? Konmsa mèm, fé frit bien. Oui, bin oui. Nou la aprann anou. Konmsa mèm. Bin. Sa, nou la aprann dopi pti, sa. Ouais. Sé in afèr lé pa tro konpliké pou fé in rougay la mori ? Ah, sa dépan. Défoi, na demoun i fé pa frit bien konm i fo. Ouais, ouais. Dé zarèt, tousa. Mé lo sekré, sé koi ? Sé bien fé frit ali avan ? Bien fé frit ali. Ouais, hein ? É apré, koi, in ti gous lay in ti pé an plis, oubien... Non, non. Non, zépis normal, normal. Normal. Mé la poin lay ladan. Ou mèt pa lay, ou ? Non. Ah bon ? Ou mèt pa lay ditou, alor ? Ah bon, é dan lé zépis, kosa ou la mèt, alor ? Nou mèt du zinzanm, piman. Zinzanm é piman ? Sé tou ? Oui. Poiv, non pa ? Ah non. Ah, si ou mèt piman, ou mèt pa poiv. Voilà. Ah, dakor, la. Apré, tomat. Tomat, zoignon. Ouais. É ou mèt safran oubien ou mèt pa safran ? Pa safran osi, alor. É dan in rougay, zénéralman, i mèt pa safran. Ba, sa dépan dé gou, dan in kari, i mèt safran. Voilà. Ouais. Na dé jan i èm, sé kari, i mèt safran, lo rougay, i mèt pa. Ah, épi apré, in ti pé... Lo poison, pétèt, ou mèt safran. Oui, ah ouais. Voilà, lo poison. Ah, hein. É apré, ou mèt in ti pé zoignon vèr dési. Voilà. É tousa, alor. Bin, la, i fo pa i gri, parske... Bin oui, la, i fo pa i gri, hein. Ah, parske la, i fo bien doré, hein. Voilà. Ouais, bin, in pé Malboro, parske... Sa i èd in pé. Ah, li lé bon, li lé bon. Ah, bin oui, hein. Parske Galva èk Gaby la, i kont pa si zot fé la kuizine. Ah, banna, i kont pa si zot. Kont pa si zot, hein. Avèk in vèr, i pé fé dé parad. Ah, bin. Voilà. Regard, regard. Mi oi azot, mi oi azot laba, bin. Mèt zoignon dabor, alor. Ouais. Anfin, moin, mi fé konmsa, hein. Ouais. Mé zénéralman, mèt zoignon mèm avan, hein. Voilà. Hein ? Rézilta, parske apré, lé zépis i akrosh. Ouais, ouais. Sa i akrosh apré. É na in pé d'moun osi i fé la mori, apré i mèt rienk zoignon dedan. Ouais, zoignon, zoignon. Avèk flèr zoignon, non ? Voilà, avèk... Anfin, sé in soté la mori, non ? Oui, Gaby i mèt sa souvan. Ah. Flèr zoignon, i donn in bon gou, hein. Ah bon ? Ah oui. Lo gou lé pa parèy, hein, sa, dan flèr zoignon, hein. É la, sé bien, hein. Bien frit in ti pé, bien kui in ti pé, apré, ou rajout lo rès. Ouais. Près pa, la kuizine, i fo pa présé. Fo pa présé. Fo prann lo tan. Fo èm fé osi, hein. Parske moin, par rapor a mon travay, ou koné, kan ou ariv, la, fo èt tro lo tan, hein. La, ou va mèt lé zépis, sa. Voilà. É dan lé zépis, sa, kosa ou lavé, ou di amoin ? La, zinzanm avèk piman. Zinzanm, piman sèlman, hein ? Voilà. La poin d'lay, hein ? Non. Non. Voilà. É voilà. Bin oui. Non, na zis, la pa tro gran shoz a fèr, hein. Néna in moun i shant déor. On diré tann shant malbar, non ? Maloya. Sa, sé maloya, sa ? Daniel Waro, sa, non ? Ben. Sa mèm, Daniel Waro. Ben. Li imit bien Daniel Waro, li, hein ? Ah oui, très bien, hein ? Ben. Na dé jan, défoi, i arèt, i fé konmsa. Hein. Apré, i manz konmsa, i mèt in ti grin vinèg avèk in pé de zoignon, gran, non, gran, gro piman. Gro piman dedan ? Voilà. Hein, i mèt pa tomat, hein ? I mèt pa tomat. Hein. Sé konm in jan konmsa. Donk, si tomat lé tro shèr, nou lé oblizé fé konmsa. Ah, ben ouais. Par kont, sa apèl mésyé Laikin pou demann si lé bon. Vien oir in kou, va, vien. Di amoin si... La di aou konmsa, dépoz out vèr, vien oir in kou pou dir in ti kou si, konm i paré ke sé ou lé goutèr. Hein, i paré ke sé ou toultan i fé la kuizine, alor. Ah, non, mi koné pa, sé bon, hein. Mèt lo tomat. Sé la kaz amoin kuizinié. Sé ou kuizinié, hein ? Hein, ben, zénéralman, kisa lé méyèr k'in Shinoi fé la kuizine ? Hein ? Malbar i vien dézièm. Ah bon ? Ben, apré, banna apré. Ouais. Mé Shinoi, Malbar, hein ? Ah oui. Bon, kréol osi. Kréol osi ? Ouais. Eh, mé bann zorèy lé for. Sé la kuizine fransèz, sé bon sa, hein ? Lo stèk la. Ah, ouais, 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 ouais. Konm té dan larmé la. Hein. Ay, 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 moin la aprann avèk banna. Ah bon ? Défoi kan té kuizine, ou koné. Ah ouais. Hein ? Té mèt de bèr, ti sa la avèk lo stèk la. Hein, hein. Ouais, ouais, ouais. Nou di nout kuizine lé bon, nout kuizine lé bon. Mé ou koné la kuizine la méyèr o monn, sé la kuizine fransèz kan mèm, hein. La, ou bès lo fé, ou lès... La, ou bès lo fé, hein. Ou lès mijoté. Voilà. Pou rekouvrir mintnan. Bah. Lé bon. Ah là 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 là. De tanzantan, sé ou i fé, alor, nou mont ke nou gingn fé in ti pé. É ou koné ke mésyé Malboro i shant, fé kui manzé, i shant tout an mèm tan ? I shant tout an mèm tan, li ? Ah bon ? Mé la, kosa sa fé la ? La sorti de luil, in néna in plas té la. Atann, in néna in plas té fé rienk pou Bondié, sa, Bondié de luil. Atann, la, tout lo moun i zèt de luil té la. Ben. Ah, la, nou la. É mi koné, ou pran pa pié d'boi la, toultan i pous mèm. Ah oui, ben. Toultan i pous mèm, i bril avèk de luil, toultan i pous mèm. Ben voilà. La ou la tir tout luil, ben, moin la tir tout. É la ou la romèt ali su lo fé, hein. Voilà, nou sa va la, gro zépis dedan. Donk, ou fé frir bien out pat koshon, la, sé ou rousi ali, apré ou razout lo vin. Apré, nou razout lo vin, kan la fini, lo vin, nou touf ali, nou pans lo fé. Dakor. Apré, nou atann in ti pé, é an fonksion la kuison, nou razout in ti pé dolo, hein. Dakor. Hein. Apré, nou mèt lo vin, mèt lo vin, mèt lo vin, mé amoin, mi préfèr razout. La, ou mèt tout zoignon dedan, ou rousi ali. Ah, ou mèt lo tin dabor, hein. La, pi tro d'luil dedan, an se moman, non ? Non, la pi. La pi rien. Ah, la, lé sèk, la. Lé sèk. Donk, sé pou sa li di konmsa ke mi pé manzé, li gingn pa la gout, hein ? Voilà. Bon, pa lo bon, gard lo bra, gard lo bra, atann. La, mi fé rézim, moin, la. La, ou lé an rézim, la, alor ? Ouais. Ah bon ? Hein. Troi zépis, koman i kol dan son marmit la. Voilà, la, ba. Ali mèm talèr dan nou la sos la. Hein. Apré, ou déglas in ti pé avèk lo vin. Bon, apré, nou larg lo vin. Hein. Tout ali in pé. Nou lès bien rovnir. Nou va mèt anviron in demi lit de vin, hein, pa plis. Pa plis, alor ? Non. Ah bon ? La, nou i mèt 1 lit, 2 lit, mé pa bezoin. Ouais. Bon, épi shakinn na son manièr fèr, nou di pa sa lézot lé pa bon, hein. Hein ? La, li lé bon, la, li lé pré pou razout lo tomat. Koman vien bien, bien ni maron, la, tiens, la, lé bon, hein. Ah bon, nou larg so tomat. Nou fé rovnir in ti pé lo bann zépis tout avèk. La, déza, non, lodèr lé déza méyèr, hein. Lodèr i shanj, hein ? Ah, ah. La, avan mèt lo vin, la, mi fé kui mon tomat avan. I san bon. Ou ni louké ? Ah, mi louk, moin. Ou louk ? Bin, la pat koshon, an plis, mi èm sa, moin. Hein ? Ah oui. Bon, bon. Alé pou lo tomat, oui. Atann, alé. Lé bon, alor. Donk la, lé bon, in, ou la kouv ali, ou lès ali kui in ti pé. Voilà, la, in ti pé d'fé, pou kui. É ou mèt pa d'vin tout suit, ou la, ou atann in ti pé ? Mèt d'vin ? Kan mon tomat fine fonn la, la mi mèt mon vin. Dakor, alor. Nou lès lo tomat fé in ti sos, dékrout in pé lo marmit. Ouais. Apré nou larg lo vin é li marine tout avèk. Lé bon, alor. Dakor. Madam Gaby. Oui. In, out rougay la mori fini, la ? Out rougay la mori fini ? Oui, la fini. Lé bon, alor. In, mé sa va vit, alor. Ah, bin. Lé bon, alor. In, donk, zordi, avèk bonpé zafèr manzé, la, in. Néna la pat koshon, rougay la mori. Bin, non, parske par rapor, mi manz pa d'viann, donk, mi lé oblizé d'fé. É ou manz pa viann ditou, alor ? Non. In, vézétarien ? Alor, ou néna sak i apèl lé vézétarien, é apré, Vézétalien. É vézétalien. Moin, vézétarien. Mi manz gato, mi manz tout zafèr, moin. Ah ouais, é lé vézétalien, zot i manz pa poison osi, i manz pa, non, lé vézétalien, in ? Non pli. Mé zot i manz koi, alor ? Bin, zot i manz ke dé shoz a baz de soja. Légim, plito, in ? Voilà, dé légim, du soja. Pa d'zèf osi ? Non pli. Dakor, in. Donk, Des protéines végétales. Végétales, in. C'est dû à une religion ou bien un choix personnel ? Ah non, c'est dû à une façon de vivre, hein, c'est un choix, hein. Ouais. Dakor, alor. C'est une façon de vivre, c'est un choix de vivre. C'est un choix de vivre, hein. Voilà. Mais il y en a peut-être pour religion aussi. Ouais, ouais. Mais en Inde, là-bas, qu'on trouve des végétariens et des végétaliens, voilà, c'est plutôt culturel. Culturel, hein ? Oui. C'est ça, hein ? D'accord, alors. La, ou larg son vin ? Voilà, la, lo ti tomat, la, pi rien dedan, la, hein. Hein. Tomat fine fonn, épi an morso, zépis fine bien largé la, nou larg tout. Déglas ali èk lo vin, hein ? Ouais, voilà. La, mintnan, mi kouv ali, mi fors in pé d'fé. Ou koné in ti bouton pou fors lo fé isi ? Ah, bien sir, bien sir. Néna in ti bouton ? Ah, ah. Ah bon ? Ouais. Hein. Ah, moin, in kou, sé lé bouton la, la ? Sa, avan, gramoun té apèl sa in toutout. In koi ? Ah oui, kan té souf dési la ? Lo tiyo, i apèl, ouais, toutout. Mé néna in tiyo laba. La. Li souf, li souf, li souf, li la pa bezoin tiyo, li. Sa i apèl in toutout. In toutout. T O U T O U T E. Mé poukoi in toutout ? Parske i fé tout avèk ? Non, mé pa, mé, ah, oh, la, kosa ou pans ? Dan la kuizine. Ah. Ayo, ti kok, mon toutout, ah, ou la. Ah, nou apèl sa gondol, non ? Gondol. Oui, gondol. Non, mé La Rényon, la, konm di banna. Eh, Daniel Fabre i di aou, akoz nou, la loi i pran pa nou tout parèy. La di, sé parske lo manièr d'kozé. Ou konpran ? Rogard sa, hein, Joseph. Lo boug mi di ali, té, ou ashté pa in afèr. Ah, di, moin, bon, moin, moin, larzan. Di, moin, moin, larzan. Ou konpran ? É dan lé O Sin-Pol, néna in plas i apèl Baraz. In ti koukou banna, mi sort laba, mi kat pa zot, mi rogard banna, Baraz. Ah bin. Ba di, kékèt, té moun abit, ti di sa, té moun abit, kékèt, té moun abit, sa pa vré, sé vré. Sandy, koman la arivé ? Banna i di amoin Kasi. Kosa i lé lo Kasi ? Moin pou rodé koi i lé lo Kasi. Apré, moin, moin di Moza. Mi di, bé, ou té bien, nou la touzour di sa, Moza, non ? Ah, i apèl Pié Mimoza osi ? Non, Mimoza é Moza, lé parèy. Ah bon ? Sa i donn manzé kabri manzé sa, non ? Lo grin dési. Voilà. Ouais. É dan tan, dan lé O Sin-Pol, i di, oh, moin la plant in pié sitrouy. Mé kan Mari Sandy, moin té di sitrouy, tout té moukat amoin. La di kouyon, i di sitrouy. Mi di sa zorèy, sa fé idé, sa. Ah non, sé sitrouy, ou konpran ? Mé, ou di, banna, pran in ti poigné zèrb, in ti poigné kèrbwat shoushou, ou mèt pa sa zèrb la, pa la kantité, ou konpran amoin ? Ou vo, mé la manièr nou koz, é partou domoun i koz diféraman, ou konpran ? É pourtan, nou tout lé La Rényon, nou tout lé la. É mi di, oh, sé Sin-Zozèf laba, sé in kaf, hein. Lé noir konm moin, hein. Ah, non, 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 lé noir konm Galva. Atann, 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 avan sa défann, franshman. Ah, ou lé pa noir, ou, Galva ? Sa mové, moin. Li lé brune. Ou lé koloré. La po, la koulèr, la po. Non, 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 donn amoin dé ti segonn. Hein. Lé pa in késtion de koulèr la po, la. Ou la di lé konm Galva, li lé in kaf. Oui. Mé Galva, sé in kaf. Oui. Lo gars, mi koné pa. Non, sé, ouais. Dan lo kèr, apré, o fon. Ah, moin, mi lé in kaf. O fon de la shoz. Ou lé in kaf, ou ? Oui. Hein. Ah, moin, mi lé in kaf. Ali, lo gars, pétèt, li néna in aparans. Ouais. Kafrolozikman parlan, de la par de Madame Lafrance, ou de je sais pas trop qui, kafrolozikman parlan, mi di bien, kafrolozikman parlan. Mé amoin, sé kofarlozikman parlan. Sé diféran. Ah bon ? Ah, moin, sé Kofa, lozikman parlan. Hein ? É Kaf Konkala, kosa i vé dir ? Voilà, nou repran parske sé Kaf Kanka. Ah, Kankala. Voilà, Kaf Kankala. Hein ? É le kaf, voilà, bon, nou sava, piske ou demann Galva, Galva lé la, ou koné koman i lé. Hein ? Le kaf, sé kofar. Kofar, kafir. Kafir, insoumi. Sa pa pli loin. Hein. Sak i konpran, i konpran. Apré, Kankala, sé in mo amoin pèrsonèl. Mi donn amoin sèt éspès de privilèz. Mé pa in vré kaf ankor, parske in vré kaf, i fé non. Li rèspèk pa tout sak banna i rakont ali. Amoin, ah ouais, amoin, mi rèspèk Dieu, mé pa lé zintèrvenan. La, kan ou di amoin Dieu la di, Dieu la fé, li anvoy amoin la zol, li anvoy amoin dan tout la pèrdision. Sé pou sa la vi lé konmsa. Bin, kan néna in koulèr konmsa, sé lo vin la, la rann ali konmsa ? Mé la, kan ou fine mèt dolo la, ou razout in ti pé lo vin apré ? Ah non. Non, la, ou mèt solman dolo la, alor, hein ? Ah, mi mèt solman. La, lo vin fini pran ali la, ou konpran ? Ouais, ouais. Voilà. La, ou konpran, la, na kouvèr, na lès kui mintnan, hein. Voilà. Voilà, normalman, dan 30 minit, 40 minit, nou manz. Lé bon, alor. Bon. Avèk dofé konmsa dosou la, alor. Ouais, mé sa la, in ti grin, parske dofé, fo pa èt tro for non pli. Sézi, sé dolo, oblizé mèt bonpé dolo, hein. Ouais, ouais. Voilà, la, konmsa, lé bon, hein. La, mi suiv ali, tou lé 2 minit, nou vien gardé. Ah, bin, lé bon, alor. Ok, ok. Dakor. Akoz in kou avèk Konkala. Konkala, di aou, ah, pronons bien. Sinon, ou koné, li lé pa kontan. Ah oui, li na rézon, té. Hein. Kèl az li néna, Galva ? 61 an, lé pa vré. Lé pa vré, mi kroi pa. On diré ankor in jenn zan. Bon, moin, tanpi, hein, sété si i vé rodé, i vé rodé. Moin, de tout fason, moin. Eh, Babylone, si ou vé rodé, sé moin, lo kaméraman, sé kan la ki travay. Ok ? Ah bon ? Eh, pa di aou ke sigarèt la intèrdi dan télé ? Ah, mé bann klip, domoun i anvoy bann klip avèk sigarèt, nou rofiz, apré aou ? La, pou linstan, Galva pa dan télé. Galva lé dan la natir. La Rényon, La Rényon, sa sé mon tradision, 974 La Rényon. Eh, olié di Bois Rouge, Saint-André, dan lo 974, 440, sé laba mi lé né. Kartié la Sann, kartié la Sann Moulin. Ouais, dada. Mé 9 moi avan, papa èk momon té fine prépar lo ti gérié. Ouais. Voilà. Moin lé né lo 5 novanm 1954. Mé 9 moi avan, papa la prépar lo ti gérié. Gérié G Galva. Solman dan tan la, Galva té égzis pa, ouais, Galva. Sé in pé pli tar. Donk, le 5 novembre 1954 à aujourd'hui, sak i donn 45, merci beaucoup, je vous aime tous. É sak i donn 61, merci à vous aussi, je vous aime tous. Sak i donn 20 an osi, bon. Merci à vous tous aussi. Mé moin lé né le 5 novanm, moin, 54. Moin néna, moin di aou, gran matin, moin néna in fiy de 38 an, é moin néna in garson de 36 an. Oui, sé sa, 36 an. Respé, mon frèr. 1979, 1977. Lo garson 79, la fiy 77. Ah, pé èt sa fiy. Voilà. Donk, Galva, apré la, lé gars, sérièzman, onètman, modérasion i fé parti de tout sak la vi i demann aou a fèr. Parske lo kapital, sé sa. Sé pa larzan, sé pa sesi, sela, sé lo kor. Sé lo kapital, sé sa. Santé. Babylone i fé son loi, li fé son trip. Sé pou li pèrsonèl. Amoin, pou moin pèrsonèl, dan mon vi, mon kapital, sé mon kor. Mon kor, sé sa, mon doktèr, sa, mon pédagog. Sa la aprann amoin lir, la aprann amoin lékol, la aprann amoin, i soign amoin. Alé, si Babylone... Galva, la, avèk ou, moin oblizé ékri dosou, à consommer avec modération, mon Esther. Oui, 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 ékri sou, ah, oui, bon. Non, mé sérièzman, moin la fé 27 an é dmi an métropol. Mon salèr par moitié té ladan. Pa de problèm, lé konmsa. Mé ma komansé, mavé 14 an. Ah, lé gars, mi koné pa doktèr, zistoir lèstoma, isi laba, ma dantis, isi laba, moin. Mi koné ke sirzien. Lo pié kasé. Voilà. É si i kroi pa, ah, lo pié, sa marsh pi, sé lo zenou. La Sékirité Sosial, gardé si, tu vois, Apela Camille Carl, né le 5 novanm 1954, li vien anmèrd azot laba avèk zistoir doktèr isi laba. Apré lipokrizi, eh, ousa zot i lé, tout bann zanfan bani, inkonpri, modi, pou nou sort de lipokrizi, hein ? Ah, moin, mi apèl la Frans, ke lé koman ? Péi ipokrasi. Yes, yes, la, dakor. Dézièm poin, amoin, mi lé sèksokrasi. É animality de la vi. Yeah. Ah. Sa sé Galva. É sé pou sa, moin, dan 61 an, moin lé konm, ouais, ouais, ah, zot tout la tronpé, la. Eh, moin na 45, talèr, moin... Parske amoin, moin na 20 an, moin, lé gars. Hein. Moin gard, moin gard. An fèt, ou na 61 an, dan in kor, ou na 20 an. Voilà. Hein. Moin gard lé zistoir 20 an, di stil koman avé 20 an, té la. Sé pa la shanson, na zamé 20 an, isi, voilà. Moin la fété, lo pli zoli zafèr, tienbo sa ziska o bout, frèr. Hein, mé la, nou na dan mon ékran, la, dé boug, hein. É bin, dé bokou la vi, la tout doné, la tout repri, la retout doné, é Malboro, hein, aou la, out zistoir la, lé pa pétèt pa parèy Galva, mé lé pa fasil non pli, hein. Mé sak Galva la antrin di, néna in afèr i zoué an nout péi, parske sèt afèr la, néna demoun i zoué, sé vré, non, légzazérasion, la manièr, lé konm lo karaté, ouais, aprann karaté pou lo spor, in ti demoun. Vié gramoun i di, dan tan komandé, té navé konm sa. Sa va, tout sèk, hein ? Ah oui, la, pou sèk, mèm la, lo tan, 2 minit, i pas a tab, hein. Lé bon, alor ? 2 ti minit, nou lé bon, nou anvoy, nou manz, nou di bon apéti. Bin, lé bon. Sa, sé lo kari kok. Ouais. In kari kok, sa ? Sé in kari. In kari. In kari. Konm la fé in sivé laba, mi di fé pa sivé, dé sivé, hein. Ouais, ouais. I san bon, an tou ka, hein. Ouais. Ah oui. Anou, ouais, kréol, i mèt la pat. Nou va mèt isi koté, parske va brilé sinon. La, ou sakouy ali, ou la ? Alé. Anou la. La, dan in ti instan, nou la, gali. Ah ouais. Mé la, lé bon, la ? La, lé bon, lé inpékab, la, lé bon, pas a tab. Hein ? I fo Galva i larg in kou, banna la. Galva, di aou konmsa, larg azot in ti kou. Omoin, konmsa, nou pas a tab. Ah, moin, ma fine largé la lontan. Hein. La, nou koz atann zistoman lo kuisto. Mèm nou, la, sé bon. Atann lo kuisto ? Lo kuisto fini. Lé bon ? Bin, nou sava, alor. Alor, mèt ali a tab. Si tu veux te libérer de tes chaînes, de ces chaînes. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 chaînes nationales. Qui veulent nous rendre amnésiques, pas de panique. Kanal Austral est là. En tout cas, Malboro, merci bien, hein, pour la cuisine, hein, pour le kari kok, le sivé la pat koshon, é rougay la mori, sé madam Gaby la fé, hein ? Rougay la mori. É rougay tomat, kisa la fé ? Madam Gaby mèm. Madam Gaby mèm. Ah bon ? É la, moin la invit azot, moin, hein ? Ah ouais. Sé sa, la, néna bonpé de... Eh, sé sa la konvivialité. Voilà. Hein ? É Galva lé tèlman konvivial. Galva, li konvivializ dan tout. Galva pa ti rod piman, pa ti arash, bon, li di la, zinzanm. Galva la manzé poison, si ou vé. Ah. É bon, an tou ka, mèrsi bien. Ok. Bin, nou artrouv la proshèn foi dan Plézir Kréol, sur Kanal Austral, sur Piment TV. Hein ? É ni la dèrièr la kaméra laba. É bin, nou artrouv la proshèn foi. Ok, bon apéti tout le monde. Bon apéti. Alé. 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 Alé, alé, alé. Qui veulent nous rendre amnésiques, pas de panique. Kanal Austral est là.